บ่าสมจํานวนสู่ตลอดลูกครูนี่ครูทั้งอ่านเนี่ยឥឡូវនេះខ្ញុំវិលមកជួបគ្នាទីថ្ងៃទៀតតទៅជាមួយនឹងវីដេអូឆោមនេះបាទឡើងឆោមនេះសិនអញ្ចឹងកន្លែងឆោមនេះខ្ញុំចូលមើលដល់ចំណាត់ថ្នាក់ណាចំណាត់ថ្នាក់ឆោមនេះទី1អញ្ចឹងឲ្យឆោមនេះទី2លោកគ្រូនេះគ្រូអាចចូលហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចុចចូលកន្លែងទូសិនបាទនេះ កន្លែងបន្ទប់នេះគឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចបញ្ចូលបានបាទមានភាសាខ្មែរមានកំណត់មានជាសាស្ត្រមានសិក្សាសង្គមមានកិលាអប់រំកាយអីកន្លែងហ្នឹងណាបាទកន្លែងហ្នឹងគឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចបញ្ចូលបន្ទប់សិស្សបាទភាសាខ្មែរលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចដាក់តាមបំណិនឬជាសរសេរអាកន្លែងហ្នឹងគ្រូអ្នកគ្រូអាចកែបានណាកន្លែងលឿងៗហ្នឹងបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងអាចសរសេរតាមអាន តែស្ដីបាទឥឡូវនេះអានអីចឹងទៅអានេះស៊ីសំលើលោកគ្រូនេះគ្រូខ្លួនឯងប្រឡងអីមិនដែរទេបាទមានតែទៀតមាននិយាយអញ្ចឹងមានស្ដាប់មានអីចឹងទៅតែហ្នឹងណាបាទមានស្ដាប់មានអីចឹងទៅកន្លែងហ្នឹងលោកគ្រូនេះគ្រូអាចបំពេញខ្លួនឯងបានកន្លែងទៅដូចគ្នាដែរណាអាចលុបបានកន្លែងហ្នឹងអាចលុបបានក៏អាចសរសេរបានដែរ บ่าจึงอาจจะใช้บ้านแต่ตามวิทยาศาสตร์ตามกำหนดไอ้ลูกนี่ได้กำหนดว่าถ้าลมหัดจังมันใช้บ่จังบ่านี่ลมหัดไอ้จังเติบวิทยาศาสตร์มีสมนูไอ้จังเติบบ่าศึกษาสังคมมีสมนูได้จังเติบหรือก็ไอ้กันนั้นตาตาประลองว่าลมเนี่ยครูบ่าอบรมกายอย่างกีฬาหรือก็หนักไม้ អញ្ចឹងកន្លែងនេះលោកគ្រូអ្នកគ្រូបាទដូចពាក្យមុនដែរដូចពីតោពាក្យមុនអញ្ចឹងបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់ប្រឡងទេកុំសរសេរអាក្បាលហ្នឹងអាក្បាលលើហ្នឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូមើលកន្លែងអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំរំបុកជា1 2 3 4 4ប្រាំ6 7អញ្ចឹងឃើញនេះមុខវិជ្ជាបានប្រឡងបំបីអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទចាំពេលប្រឡងចាំសរសេរបើមិនប្រឡងទេលោកគ្រូ ក៏សេបាទអញ្ចឹងបើមិនប្រឡងទេលោកគ្រូនេះគ្រូកុំចាំសេកបាលមានទឹកមុនចឹងទេបាទអញ្ចឹងយើងលុបចេញទៅបាទបាទកាលណាលុបចេញទៅគឺអាចសញ្ញាត្រឹមជ្រុកចេះអត់បញ្ហាទេណាអត់អីទេបាទមិនអីរើអីទេកាលណាយើងដាក់មុខវិជ្ជាចូលគឺវារត់មកធម្មតាវិញហើយបាទអញ្ចឹងបើសិនជាអត់ប្រឡងទេកុំបាច់ចាំដាក់ទេឃើញទេឡើងបន្ទប់នៅសល់តែសរសេរតាមអានមួយឃើញ មកជាបានប្រឡងគឺមានមួយមុខឯងដោយសារអីកាលណាលោកគ្រូអ្នកគ្រូទៅសេកក្បាលវាហើយពេលនោះមុខវិជ្ជាត្រូវបានឡើងរួចហើយវានឹងសរុបពិន្ទុទាំងអស់នៅកន្លែងត្រង់ឬសរុបរួចហើយមានសុខភាពរបស់វាគឺវាចែកជាមួយនឹងមុខវិជ្ជាដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានប្រឡងឬក៏បានទៅសេកពេញលើក្បាលនេះអញ្ចឹងព្រោះថាមិញខ្ញុំអត់បានប្រឡងទេខ្ញុំសេកក្បាលបាក់លើនោះអញ្ចឹងវាត្រូវចែកអញ្ចឹងវាយកពិន្ទុទាំងអស់សរុបចែកនឹងមុខវិជ្ជា ຈັ່ງກະໄລນັ້ນບາດເປຍຍິມສຸມດົງໂພສົມອໍລູກຄຸນຄູເປປະລອງຈັ່ງສະໄສບາດຈັ່ງສະໄສກະມາຄັ້ງນີ້ບາດຈະປະລອງນີ້ແຕ່ຕ້ອງຈຸມຫນັງຄັ້ງເລີຍນັ້ນໃຫ້ອະກູເລື່ອງເລື່ອງນີ້ຄືວິຈັ່ງໃນຂະໜົມຕາມຕາບາດຊໍມີທີ 1 ຄືວິຈັ່ງບາດບາດຈັ່ງໃຫ້ອີ່ວ່າຖ້າອໍລູກຄູໃຫ້ອີ່ມັນດອກເປຍຊໍມີທີ 1 មានវិជាសាស្ត្រមានសាស្ត្រសង្គមនឹងក៏អប់រំកាយដោយសារអីបាទដោយសារតែខ្ញុំដាក់អញ្ចឹងពីមានចំណាត់ថ្នាក់សម្រាប់ភាសាខ្មែរមានចំណាត់ថ្នាក់សម្រាប់កណិតមានចំណាត់ថ្នាក់សម្រាប់ភាសាអីនឹងសាស្ត្រសង្គមឬក៏អីហ្នឹងដោយសារតែនៅក្នុងព្រឹត្តិបត្តិបន្ទុគឺគេយកនៅក្នុងឆមទី 1 ប្រឡងបាទលទ្ធផលប្រឡងឆមទី 1អញ្ចឹងអាទាំងអស់នេះគឺវាចូលទៅក្នុងព្រឹត្តិបត្តិបន្ទុគសិស្សពេល ប្រតិបត្តិបន្ទុកឡើងថ្នាក់ទី6ឡើងទី7ហ្នឹងអញ្ចឹងវាត្រូវចេញនៅក្នុងប្រតិបត្តិហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងបាទខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងមកហើយមួយទៀតបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូគាត់ថាប្រាំ4ភាសាខ្មែរនេះប្រឡោះ4នេះលោកគ្រូអ្នកគ្រូគាត់គ្រប់គ្រាន់ទេអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូមើលកន្លែងនេះលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចស្លឹកបានណានេះខាងលើនេះអាចបន្ថែមទៀតបានបាទស្លឹកវាមកបាទស្លឹកវាជាមួយខ្ញុំប្រាប
chúng là bây giờ lại mười hai buôn bà lót đi là cùng những group lòng cùng quan này chúng cùng những group đặt ở trên nhà ruồi ruồi hái mai bà dân chọn ở mai khuế ruồi hái chọn mai khuế chót ruồi hái vô bà cô sơ nó còn cần đào sọt thề và thế nhỉ bà chắc nó hỡi nhưng bà lệ này đặc biệt ta mới tiếp dân ôm về máu và dân ôm về máu ở trên nhà ruồi trên ruồi hái bà chăm dưỡng mai sáng ruồi hái dưỡng ចុចប្រីលៀកកន្លែងខ្មៅខ្មៅនេះក៏លោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចបាទប្រឡងធ្វើការប្រឡងបានដែរបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូឫថាយើងមានកូនសិស្សចង់និយាយថាយើងមានមុខវិជ្ជាច្រើនណាស់នៅក្នុងភាសាខ្មែរណាអញ្ចឹងក៏ជួយច្រើនទៅយើងអាចធ្វើការប្រឡងបានដែរខ្លះណាបាទអញ្ចឹងអាកន្លែងខ្មៅខ្មៅនេះគឺសម្រាប់ឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូធ្វើការប្រឡងបាទធ្វើការប្រឡងទៅបើសិនជាយើងមានច្រើនអីក្នុងភាសាខ្មែរមានច្រើនយើងអាចប្រឡ
lãnh cực nước ở đôi khi đá dân miên lại trang liệt từ ở lực lượng cửu nước và ở bà hai tựa mà đến chân mình vì chiếc sáng ở đôi khi sạc sáng sạc công của đôi khi bà ở bộ kỳ lãng ở đôi khi đá cứ lãnh nhất sốt ở miên trang để tập liệt và chắc là đấy nhóm mua là hai cái mà sẽ nhóm liệt chân bà mua là hai để nhóm liệt đời xa thành chạy nhóm trong ở print ai cái xa nữa mà cần đá nữa chân sẽ nhóm đạn chết nhỉ. Vậy để print tất hình tạc gì? Bạn nặng đặt bạn hạ tạ lệnh ở trong nặng thân nặng bạn ở một chung thị ấy ở hạ chẳng tới và vì ở bình, vì ở xa được chứ nhé, bạn nhận đặt vừa cả liệt là những chẳng lúc này cứu trong liệt với con này cho chô lại những các bạn đã xin nhà trên xin nhà cứu buộc mà cho khóc đấy mà chú ấy rồi thấy bạn ô vi ở đó trong trong nặng nâng rồi thấy bạn cứu đặt chất màu xa đám thế nhỉ hai máu về nấm vi chất màu với nhảy còn tay cái túi bên này tập bộ anh đi thòm đà thì rồi hai nhưng mà cà print mình thấy nhỉ thấy vô bịa thá hai mình thấy nhỉ cái này những bạn nhau người thưa cà hai trên sân đạp được cô này cứu nạn đã có toàn bản mới chúng cá còn ở dồn rồi còn được dồn là thả lại nên nhầm thật bản lẹ lại nên nhầm lẹ ở sân đạp nó cứu này cứu bạn vừa có thay tiền cho với nhau và nào thấy vô bịa ăn hai cái bạn này mà vô bịa ăn hai thấy nhỉ với bằng hai nên không nên bị chế miền buôn bò miền buôn bò có thể đi được và chân cũng như kêu ai cho chiều nhà rồi như ấy chân mặc chú ấy ôm về máu lại về máu rồi thấy mặc sắm lấy về rồi mặc sắm như bị tháng hai bên đấy bị hai một bị lệ một bên nhà bị chế sáng được cái này đấy đặt nhà rồi mà cho cào máu rồi thấy mặc chú ấy ôm về máu và sợ đây nó rồi thấy và mặc lấy về rồi thấy mặc sắm một bên như bị tháng ăn hay thì khiến cho mình hàng nào thì bà ta ra những hàng nào chứ chắc bây giờ từ ca hay với những chọn bia với máu và bên kia nó yêu phiền thả hay mà phải nói những gì ở dưới với nhau không chẳng xâm đạp được cùng cơ thể và loại này cũng còn đấy có thật ác và cá bình lia hay đặt tụ sở ấy ở trong hai viên thần không chẳng và tụ sở đó bên nơi tận bộ đại thể trong khi thảo tụ sở đó bên nơi tận bộ tận ọt nữa để mà hai tạo mình hai những nguồn bộ ở group chụp đồ miền tây đó thì lại như thế này và chắc như mới bắt đầu tiết và đó chụp lại hàng cầu và bị thôi nên dùng đá nhưng trong hàng và chắc như khơi là niệm nơi sau trang tâm này trang tâm ấy dùng chọn mà liệu trang tâm này mà nó bị liệu và ok khởi nhí bị liệu hai và đây liệu hai hai sở rộng miền bộ màn thì bộ màn này bộ màn trang tư và miền sở rộng miền sở chọn chung một phía miền màn nệ thì trang tư sở kiệm chung một phía sở kiệm chung một phía rầm buôn miền chung luôn màn nệ trang tư sở mạng màu lo miền màn nệ thì trang tư là những cái này hay ạ tra sở chọn chung một phía sở rộng bàn màn phía rồi hay ạ tra sở sở chọn chung phía bàn màn phía rồi trang tư bập đi chung vui nâng sở sở này không thân ạc trang tư chắc nhưng mà cái lại nhỉ tỏ tiết nhỉ mà cái lại nhỉ lại những cái thứ tao bàn tỏ rồi bỏ kêu không cho mình thì mồi mà cái lại nhỉ cứ xung đột này kêu dục chờ đặt cái càng nghe và riêng ấy chẳng là tập hợp bao quát đây bao sân chia sẽ còn chọn trái một trái thì đâu chọn trái cứ bằng hàng những lại là tập hợp là ở tại bao sân chia à trái chọn à trái thì đâu chọn tích cứ cái lại nhỉ bằng hàng này quạt nó vẫn làm chỉ như vậy
hay cái này có được cái này đá mà này có được cái này ngày tì nước máu pi cái này chọn tì muối nhá video muốn như mặt phải đôi chân mà chân chân cái này trăng cái này như đôi chân miền tây tế chân nhưng sự không thay là cũng những thứ ai nhớ chúng mình video này hay bật sẵn thì mình chúng nó trăng cái này nhầm chưa bà ai comment xả xuống nhóm bạn hay bật sẵn cần thay video để nhóm bạn bằng hai nhí miền bắc giàu chúng ta phải cùng những thứ cứ xuống được những thứ cho việc subscribe rồi hãy cho việc cần đăng cho cần đăng rồi cần đăng nó nằm bay ở gần đầu bàn video thứ mấy thứ mấy và xin chỉ nhìn thứ bằng hai video thứ mấy thứ mấy tháng tiếp cứ biến thành lâu notification ở được riêng của học nghiệp và chắc mặt đó là trong lần tụ đi tham quan xong điệp liên của những người học nghề và chú nghề là video cầu cho tạo tiền và tạo đi bật tụ đối thái dân nâng miền ở trong nạp nạp miền tràn gặp chỗ miền quạt tầm miền nâng tạm tạm để thay đổi bà xong một con trắng và xong chung rượu tiết chú nghề nâng video cầu